Chief Justice ki lawote Olara Tulu ki lutic pa gamente mapatpat. An atye ki lok manok ma tye i kin peko ma Acholi tye ka nongo. Odongo mwaka pyeraryo i tela pa gamente-ni ma kiwaco ce ni Security Road, Security Road, ento dong odoko mwaka pyeraryo kiwero awera. Politician wacowa ento gamente pe timo. Eno ni gin ma pire tek ma konyo bene ki me laro ngom ma mo-ni tye ka donyo-ni dok bene konyowa ki bot security me larowa ki kit ma kato me dong woto kwede me lok ka namba acel ma pire tek odoko bor bot gamente. Namba aryo en aye kit me animal corridor ma naka yam ocakke mwaka pyerabicel nono an pe anene map mo ma nyuto animal corridor i agawu kany ci gine kiling kwede en onongo ikudo akuda diki dok ere pien ki kany dong kadi ineko twol bene dong imake ni meno ibalo lee ci meno bene tye i gin ma kikonyowa ba ma lyec otyeko poto woko yo kibwolo jo ni a kipoko cam a ki bot Prime Minister kikelo cam nongo mini mwaka abiro ki moko mini mwaka 14 twero koni mwaka acel in dano ma idit ma itye ki paco dong mene mokone bene kicwalo i sub county aye pe kicwalo mere kanya kanya lyec ocako poto iye namba adek en aye ma dong cwero cwinya lwoke en aye kombeddi kal kwaro me Acholi lungol kop mogo tye ka ridde i lok me kal kwaro Chief Justice tin tye kany gibwono ring kal pa kal kwaro dok kal kwaro dong onyok beko me dok i kine politician opoto cel opoto i kingi gimito laro tic bene ci jukiwa lungol kop mogo ma ridde i tic pa kal kwaro ni ba an apwoyo. Ladit eni kilwongo ni Muzee ki. Apwoyo peny dano ma romo abic abicel gupenyo peny gin weng peny mabeco ma tiro dano weko ka wamedde ki tic eni wamedde ki ngec wamedde ki niango wek wati tic eni ma pe dong bedo calo gwogi ma ocito ka dwar ci ngat acel dok kayo nyig lawote ma dong cok mako de ento obed peke. Ladit Kiluciti openyo lok kom an bot Korida, An bene abidwoki bute mogo ki piny, bute mogo ki gang. Kare man ka atimo i tela me i Agago, atiyo wa an aweko tela me giyero ayera, lok me lee yero dano-ni pe awinyo i lera ma malo kany, an pe awinyo. Dong acako winyo kombeddi-ni, ci apenyo pien ni ka wayenyo koki ka lok ka ma tye iye wek kibut dong myero waniang kong bene myero wabed ki ada. Lee moro tye ka yero dano pien dong kidok malo, kidok kinongo lee dong tye kunnu kede nining an pe angeyo amito kong wun wupeny peny ogam enoni an ape. Romo bedo ni ma jo lira oa ojo ka keto a ki malo obino piny lee oleyo ka kenyo dano odok Ci dong dano onongo lee tye, dano dong tye ka twome ki lee. Meno namba acel. Dong namba aryo, an i bot kodi da John, John i kare pa British, tye ma a ki i Devotion naka i Murchison Falls National Park. Babana ma odwogo ki i mony me wi lobo me aryo obedo i Animal Corridor, obedo i Bolo i Coran, ka ocito obedo Ot Apwoyo. kato ka dong iciko iye. Ma nongo pud pe o pit ma kot min jar bedo min jar. Me gwoko lee ma nongo mono pe mito ni kineki, twol pe iye liwota, okulu bene pe iye, lacek bene pe iye, nikwanyo ka ni national park, lee calo kwac, lee calo lyec ki jo mukene tye ma nongo kicoyo ki buk ni lee munyo ka inongo kamo keken pe ineki. Lee munyo ka dong tye i park ci iromo nekone ci pe iromo nekone. Kany-nyi pe park. Ento animal corridor dong pi mwaka malac awinyo ni yam me ginywalowa ka longo mwaka 50 ki wiye me a ki ka longo me cito pa tongo in ibino ngol kany nongo lyec lyec calo calo opoko i okwa mwaka 50 ki wiye ento dano dong ogedo o yo ka lee dong peke ngat mo dok waco ni yo ka lee tye lee oa ki kitemo ocit piny dong peke pien dano ogedo kabedo weng meno ni tye ka kwinyo dano pien ni nino ducu waloko ento pe pe wakoro lok ki kore ki kore wek lok owinye mamit. Dong gin ma tye, ka jo myero dong mar onongo dong lee tye, jo myero myero gucak penyo wan yam kon mo jo yo ryemwa ki kany onongo lee pe kany oketo ki coc wange dong oyabbe watye ka dok gang neno gu ot en ogu cukul ka ket en kutamo weko goba kuman kuman jo mukene muonyo mucoro wan an yam aonyo mucoro onongo atye ogu gulu kany onongo atye ka murongo onongo atye i wi areny atye i wi reny ka calo ki ka mukene ni ka wucano lukwo kacel en oneno awaco kany ni ma an bene pe apenyo president ni waci ni aniang ni lee tye ka yelo dano waci ni me a ki kany ki i Abim district cito wa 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 Orom ento en ingi nongo ni gin ma myero kitim namba acel wek ocub peko ni kiyub pii ka lee i tim lee pe kany eni ci lugino mo ma jo me gen da dok waco ni lee myero obin kany peke. Atamo ni gin ma wun myero wuco memorandum pa lwak macalo district en aye ni giti i kom jami pien owacca an ma tye ka weconi bene awaco pien angeyo ni en owacca bed ka ipenyo dit owac ni Chief Justice owaco ni in iwaco kit ni pien bene jami ni iwaco wek ilub kore wek dano ociti ka nongo pur ka nongo pit tye iye. Ma nongo ayelo kwa ni wuwa kwa anga nongo bedo ber. Eni mito lubo kore wek dano obed maber. I lok me kal kwaro acwali, pud awinyo wang me acel ki awot dong kabedo mapol ni lungol kom mogo tye ka ridde i lok pa rwodi. Pud awinyo ka ilworo wacone i kin dano, co an laliling. Atye ka tamo ni gin ma itye ka lwongo ni lungol kop-pi, itye ka lwongo Pilida aye ni lungol kop, Lupilida pe lungol kop. Pilida bedo agenci pa lupido. Ka lapido mo obino bota ka in ilaro ngom, Mzee Kilusi ka ilaro ngom woti pito odok, ka an atye lapilida, ka latin gangu David Okot ma obedo langol kop obedo dong tye lapilida, in iringo bote. Pito dog dok ringo bot opii ladwar latin dwa lyere ma piny. Gin eno lupini da piro ni pe meggi ticgi ma gikwongo ki iye ni ka ngat mo obino bote en cungo en. An bene yam abedo pini da. Aromo bedo pini da ni dong wun wun ni lapwony John Julius Peter Ola dong wun wun pyem nyo wun ni nera lagen. Ento an aromo cungi, latin dok wai ni jal oke dok cung i ngat ca. Eno ni pe ni acwako en, en owacca ni in ituro cik. Lok en wacca i an apido. Neno lagen dok nongo pilida ne, lok en waco bot lapilida aye lapilida pido. Ciko mo ma gengo lapilida me cung ki rwoto mo ma pide ki lawote peke. Pien myero wubed ki niang lokka ma atamo ene, dok bene myero wubed awaco ni lok me tele i kin rwodi eni amiyo ma tam namba acel ni ludito acholi gukatti ka riyo tal i kin rwodi ma gitye ka tele-ni. Dok bene me cito ka riyo tal pe cit ki ngolo lok. Ni jo-ni in oket-ti, jo can lokgi pe atir, cik me winyone woo i kin gin ocakke nining? Pingo o wa kany? Kiromo neko mac nining? Ngo ma myero gitim wek otum wek dwol obed acel? Meno ki i tam ma ludito giromo timone. Ka wuwek gin ocit i kot, ka wuweko gin ocit i kot, Bilano wa lano ma mar amara adada. Awaco eni wa con. Bilano wa gin mo bikati woko ki gin me got ludoko binyero adada. Lagam ma jika ento pe lwong lupire da me lungol kop. Ka angeyo langol kop mo ma en tye ka rona wa laketone iye wek pe ce ati i kome. Ento pud pe awinyo ni langol kop mo tye lok eni.